Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Señor, kay Dios Taytapa wasinpi kachkanchik, pay hatunchaq hamunchik, ñañay turiy yupaychasun. Amén, gloria al Señor. Kay corowan Jesucristollaymi. Amén, gloria al Señor. Payllam ñuqanchikta salvawanchik. Amén, payllam ñuqanchikta yanapawanchik ima sasachakuyninchikpipas. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, Jesucristollaymi makinta churawan. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, Jesucristollaymi makinta churawan. Mayna sumaqllañam payqa, Jesucristollaymi makinta churawan. Mayna sumaqllañam payqa, Jesucristollaymi makinta churawan. Almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypima, payqa kaypima. kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima kawsachkan sunquy ukupi. Gloria al Señor, aleluya, amén, gloria a Jesús. Chaynaqa turinchik Miguel, amén, gloria al Señor. Himnokunata takichiwasun, gloria a Jesús. Gloria a Cristo. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios, Diospa wasinpi tarikunchik wawqiypani. Gloria a Dios, chaynaqa Dios taytanchikman graciasta quni wawqiypani. Kay himnokunata qanwan kuska takiykusunchik, gloria a Jesús. Chaynaqa wawqiypani invitamuykichik himno 52. Gloria a Cristo, maskaykuychik wawqiypani, himno 52. Gloria a Jesús. Nachu wawqiypani tarirunkichina huklla sunqumanta takisunchik, gloria a Jesús. Pitaq kayman uraykamurqa, Jesús salvaqllanchikmi. Pitaq wakcha nasimuyarqa, salvaqllanchik Jesusmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq wañukullawarqanchik, kikin salvaqllanchikmi. Pitaq kawsay quwaqnillanchik, Jesús rantiqninchikmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq kirikuspa qallarqa, rantinchikpi wañuqmi. Pitaq huchanchikta mayllarqa, yawarnillan chaqchuqmi. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqña. Pitaq salvo kaqta pusanqa, kuyaqninchik Jesuslla. Kuyakuymanta takisun, huk sunqulla llapanchik. Salvaqninchikta nikusun. Gracias, gracias Jesús. Gracias, gracias Jesús. Pitaq kayman kutimullanqa, kawsarispa ripuqlla. Pitaq salvo kaqta pusanqa. Gracias, gracias, Jesús. Gracias, gracias, Jesús. Gloria a Dios. Chaymanta maskaykuchu wawqiypani himno 3. Kimsa kaq himno, Gloria a Jesús. Himno 3. Ancha sumaq Jesús nillayqa. Utqaymanmi kutimuyanqa. Inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Imaninki qurimasilla, kay pachapi qhipaykuspayki, imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Señor nillay kutimuptinqa, urqukunam tuñirimunqa, aqakunam rakirikunqa, llapa sacham chiqtarikunqa, aqakunam rakirikunqa, llapa sacham chiqtarikunqa. Imaninkim puriq masilla, kay pachapi qhipaykuspayki, imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Señor nillay kutimuptinqa, chaskakunam wichirimunqa, rumikunam takanakunqa, allpakunam kicharikunqa, rumikunam takanakunqa, allpakunam kicharikunqa. Imaninkim puriq masilla, kay pachapi qhipaykuspayki, imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Imaninkim tiyaq masillay, Jesús mana pusasuptiki. Señor nillay kutimuptinqa, tukuy runa waqaykullanqa, llapallanmi ayqikuyanqa, aqatapas pakawayninqa, llapallanmi ayqikuyanqa, aqatapas pakawayninqa. Imaninkim puriq masilla, Qawaykuspayki Imaninkim tiyaq masillay Jesus mana pusasuptiki Imaninkim tiyaq masillay Jesus mana pusasuptiki Uyarikuy runa masillay Iñikullay chaskikusunki Jesusniqa kuyakusqallay paymantaqa salvaykusunki Jesusnilla kuyakusqallay paymantaqa salvaykusunki Imaninkim puriq masillay Kay pachapi qhipaykuspayki Imaninkim tiyaq masillay Jesus mana pusasuptiki Imaninkim tiyaq masillay Jesus mana pusasuptiki Uyarikuy runa masillay Iñikullay chaskikusunki Jesusniqa kuyakusqallay kaymantaqa salvaykusunki Jesusniqa kuyakusqallay kaymantaqa salvaykusunki Imaninkim puriq masillay Kay pachapi qhipaykuspayki Imaninkim tiyaq masillay Jesus mana pusasuptiki Imaninkim tiyaq masillay Jesus mana pusasuptiki Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, chaynaqa ñuqawan kaykama ñuqaypani paninchik María continuanqa. Gloria al nombre del Señor, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diosmanta kit. Amén. Gloria a Jesús. Erikusun turiñañay. Amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi payman yupaychay. Gloria a Jesús. Aleluya. Achkam llaqtakuna kachkan turiñañay. Tayta Diospaq qillqan mana riqsiq. Amén. Wakiqnin tapukunkum turiykuna ñañaykuna kay Betel radiopi mana lluqsichkanchik hinaptinmi tapukunku. Imaynanpi mana lluqsimunñachu sierva Esther Castillo qichwawan nispa. Amén. Tayta Diosman mañakusunchik michiqninchikta Dios Tayta yanapananpaq. Amén. Pay wak sierra llaqtapi llumpay riqsisqa kay runa simi rimaywan. Gloria al Señor. Arriba que papaykunapa pastoreasqan iglesiapipas tapukunku, paykunapas uyarinkum. Amén. Gloria al Señor aspankum niku. Imaynanpi manaña uyarinikuñanchu paypa predicanta Betel radiopi nispa. Amén. Gloria al Señor, chaynaqa Dios Taytata mañakusunchik, Dios Tayta punku kichananpaq, hinat hinalla kay Tayta Diospaq qillqan tukuy llaqtakunaman chayananpaq. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús, chaynaqa Dios Taytata yupaychaykusun ñañanchik Alicia pasamunankama. Gloria al Señor, aleluya. Payqa kaypim kachkan. Amén. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi. yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa, paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta, waqaychaway taytay huchapakuymanta, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta, waqaychaway taytay huchapakuymanta, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq, qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén, gloria al Señor. Ñañanchik Alicia, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Chaypi makikichik tuqaraychik turi ñañaykuna. Ñawikichikta qimchispaykichik ñañay turi Dios taytanchikta qayakusunchik. Gloria a Dios, kaypin kachkan Dios taytanchispa presencia. Kaypin paseakuchkan, kaypin purikuchkan, aleluya. Chaypi siente Dios taytanchispa presencianta turi ñañay. Chaypi ni Dios taytallay yanapaway taytay presenciaykiman yaykuyta. Manaminalla kayta munanichu taytay ama hina kaspayki, aleluya. Wishuy tukuy mana allinta taytay, wishuy urquy. Imam kachkan taytay sunquyukupi nispayki ni, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Imaynan amurqanki turi ñañay amayaynallachu kutikapusun wasinchikman. Amayaynallachu kutipusunchik turi ñañay. Chaypi makikita uqarispayki Dios taytanchikta hayakuy. Aleluya, Dios taytallay uraykamuy. Aleluya, Dios taytallay kaypin kachkanki. Oh Dios taytallay, kaypin kachkani qampa ñawpaqnikipi. Qanmanta aswan masta munaspay Dios taytallay, aleluya. Ama hina kaspayki taytay atiynikiwan untawayku. Ama hina kaspayki masta uqariwayku. Qichwa llaqtaykita taytay kawsarichi ama hina kaspayki. Uqari masta taytay, aleluya. Aleluya, Dios taytayay kaypin kachkanki. Oh, taytayay, aprovechay turi ñañay, aprovechay kay momentota, aprovechay mañakuypi, hayakuypi, aprovechay kay momentota, payqa kaypin kachkan. Unqusqachu amuranki, nanaywanchu amuranki, llakisqachu amuranki turi ñañay. Sasachakuywanchu amuranki. Oh, qunqay lliwta hinaspayki Diospas presencianman yaykuy turi ñañay. Aleluya, Dios taytallay qanmi riqsiwankiku. Kaypin kachkanki taytay, kaypin kachkanki. Musyayta munaykiku taytay, musyayta munaykiku. Aleluya, Dios taytallay. Imayna sunquyki kachkan turi ñañay. Imaynam kachkanki ñañay turi, reconocekuy. Reconocekuy imayna kasqaykita Dios taytata mañakuspayki, aleluya. Porque payqa riqsiwanchikmi, riqsiwanchikmi tukuy ima sunqunchikpi kasqanta, aleluya. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Munaychakuy, munaychakuy, munaychakuy sunquyukupi. Kaypim kachkan Chuya Espíritu. Kaypim Taytay. Uraykamuy atiynikiwan, ñañay. Uraykamuy atiynikiwan, Dios Taytanchik, aleluya. Hamurqani atimasqaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan, Untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, Taytay untaway atiynikiwan, Taytay untaway atiynikiwan. Untaway Atiynikiwan, untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, untaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Bajamuchkani, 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 Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Bajamuchkani, Diospa atiynin. Bajamuchkani, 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 Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Bajamuchkani, Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruwanqa. Bajamuchkani, Diospa atiynin. Aleluya, gloria a Dios. Hinalla mañakuspaykichik, ñañay, ñañanchik. Ñawpaqman, gloria a Dios, aleluya. Gloria al nombre del Señor, aleluya, amén, gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychaykunchik, amén, gloria al Señor. Chayna hakay tuta chayaramun Dios Taytapa qillqan uyarikunanchikpaq, amén, gloria a Jesús. Kaypi ñuqanchikwanña kachkan michiqninchik Esther Castillo Galinda, amén, gloria al Señor. Dios Tayta saminchasunki Amén. michiqllay, amén, gloria al Señor. Gracias, hermana María. Amén. Gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria a Dios, aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik. Dios taytanchik saminchasunkichik, turillaykuna, ñañallaykuna, amén. Aleluya, rikukuchkanchik yurinchikpa wasinpi. Amén. Haykataq yachankichik Tayta Diospa hayllanpi kasqanchikta. Ñuqanchik kachkanchik Tayta Diospa hayllanpi. Kunan puni ñuqanchikwan kachkan Tayta Diosninchik. Aleluya, amén. Saludanakuychik ni kaypim kachkan Diosninchik. Kaypim kachkan, gloria a Dios, aleluya. Chaymi takinchik kaypim kachkan Chuya Espíritu. Paymi Espíritu, amén. Chay mana rikunchikchu, pero ñuqanchikwanmi pay kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Saludaykichik llapaykichikta, amén. Llapaykichikta ñañallaykuna, jóvenes, damas, caballeros, amén. Saludaykichik. Aleluya, gloria a Jesús. Manam yanqallachu chayamunchik yuninchikpa wasinman. Ñuqanchik chayamunchik. Aleluya, Tayta Dios agradecikunanchikpaq. Maymanta Tayta Dios uqariwasqanchikmanta. Hinaspapas, gloria a Dios. Hinaspapas, aleluya. Tayta Diosninchikpaq qillqan uyarinanchikpaq. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Pero kachkantaqmi saludokuna ñuqanchikpaq llaqtakunamanta. Quechua rimaqkuna, amén, Tayta Diospa llaqtan, wakinkuna mana riqsinchu Tayta Diosta, pero uyarikuchkanku quechuapi kay evangeliota. Haykataq compartirankichik? Compartinam kay linkuna nisqanta ruwana WhatsAppina churaykuna ayllukunaman, quechuakunaman, paykuna uyarikunanpaq. Ichallaraq uyarikuspa almanta salvanman. Paykunaqa karunchasqam kachkan. Amén. Karunchasqam Diosninchikpa qillqanmanta, salvacionmanta, alman kachkan watasqa. Pitaq watarun almanta? Satanás. Pero ñuqanchikmi kanchik libre, ñañaykuna. Payta yupaychananchikpaq, kusisqa kawsananchikpaq. Gloria a Dios. Amén. Ayacuchumanta Robert Nilo, amén. Tayta Dios aminchasunki Robert. Aleluya, han compartichkankichiki llaqta masinchikman, amén. Máximo Márquez, Dominga Chino, Arequipa, Antonella Méndez, Clorinda Alcahuamán, Andahuaylas. Ay, kusikunchik Andahuaylas llaqtaman chayachkanchik, Montalvo Huamán, Raimundo Mariano Guaypayunca, Johnny Mancilla, Zulma Escobar, Silvia Taipe, Alexandro Loaiza, Vicente Lima, Luis Chuchón, Cerro de Pasco. Amén, Cerro de Pasco, Felipe Muñoz, La Libertad, Trujillo. Trujillo, Trujillo kachkan quechua rimaqkuna. Gloria a Dios, aleluya. Tukuy lawpim quechua rimaqkuna. Tukuy lawpi. Costa, Sierra y Selva. Waka, Madre de Dios, chaykuna quechuakuna achkallaña. Aleluya. Arequipa, mundo enteropi quechuakuna. Mundo enteropi, richkankichikchu. Ma imanasqa chaykuna chayarun. Aleluya, chay trabajota maskaspankuchiki chayarunku Estados Unidos, Europa, chaykunaman chayarun. Pero ñuqanchik kachkanchik Perú llaqtanchikpi. Kusisqa, amén. Kusisqa. Gloria a Dios que chaykusunchik Diosninchikpa qillqanta ñañallaykuna. Efesios capítulo 3, verso 3, 3, capítulo 3, verso 14 al 17. Amén. Dios te bendiga, hijito. Biblia ikiri. Mayn Biblia kichay, kichay Biblia ikita. Amén. Efesios capítulo 3, gloria al Señor, verso 14 al 17. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Kaynatam nin Diosninchik. Gloria al Señor. Amén. Mana liy yachaqkuna, pero sayarinayki, reverenciapaq sayarikuy. Uyarikuy mana liy yachaqkuna. Amén. Liy yachaqkunañataq ñawinchaychik, ñawinchaychik. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi liykusunchik Bibliata. Chayraykum qunquraykukuspay Dios Taytanchikta mañakuchkani. Paymantam lliw ayllukuna hanaq pachapi kaqkunapas, chaynataq kay pachapi kaqkunapas sutinkuta chaskinku. Taytanchikman mañakuchkani hatu-hatun kaymanta, hatu-hatun kayninmanta hina Espiritunpa atiyninwan sunquykichikta kallpanchanaykichikpaq. Chaynapim iñisqanchikman hina Cristoqa sunqunchikpi yachanqa. Hinaptinmi sapichakuspa hinaspa allin cimientasqa hina kuyanakuypi takyanaykichik. Amén. Taytallay Diosllay, gracias. Hanman kachun gloria, hanman kachun alabanza. Aleluya, Taytallay. Gloria a Jesús. Aleluya, gracias. Mañakuy taytanchikta ni papallay. Hanman kachun gloria, hanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Yupaychaykim ni papallay, rimapayaway, yachachiway. Hanmi kaypi kachkanki taytay. Hanmi kaypi kachkanki Diosllay. Mañakuy, mañakuy. Oh, relebebe ikima arriba vayasaya. Oh, aleluya, aleluya. La sangre de Cristo tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Urra la babayasaya. Aleluya. Amén. Tiyachaykuychik Diosninchikta graciasta quspaykichik. Amén. Haykataq quechuata yachankichik. Haykam quechuata yachankichik. Amén. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Amén. Kunanmi ñuqanchik Bibliamanta pacha hawasunchik imaynam importante mañakuy. Amén. Porque es importante la oración castellanopi. Amén. Wakinmi mana yachanchu imanasqa mañakunamanta, imapaq mañakunamanta. Yachanaykichikmi ñañaykuna, gloria al Señor, mana Tayta Diosta mañakuspaqa, manam kawsachwanchu allin. Mana Tayta Diosta mañakuspaqa, manam cristianuchu kanchik. No somos cristianos. Engañakunki. Por eso nunca estás en victoria. Siempre hay fracaso. Manayá Tayta Diosta mañakunkichu. Manayá Tayta Diosta kasukunkichu. Aleluya. Pero hasta kasukunapaqpas mañakunanchik Tayta Diosta. Amén. Kasukunapaqpas mañakunanchik Tayta Diosta. Aleluya. Fiel kananchikpaqpas Tayta Diosta mañakunanchik. Sasachakuymanta urquwananchikpaqpas Tayta Diosta mañakunanchik. Manam quechuakuna kaynalla quedarunmanchu. Llapallan runa masinchik quechuakuna yachananku mañakuymanta. Chayna mañakuspanchikmi ñuqanchik allin cristiano kasun. Allin Tayta Diospa wawan kasun. Aleluya. Hinaspam ñuqanchik allinta servikusun Tayta Diosta. Allinta kawsasun. Amén. Kay mundupi. Amén. Kay mundupim allinta kawsasun. Kay palabra leesqanchikta. Amén. Aleluya. Apóstol Pablo karqa huk corona qallariyninpi mana Tayta Diosta aleriqsiq, sino religioso. Pikunam religioso piensapakunku, kanchiki Dios maypiraq kachkan, maypich pay kachkan, imaynaraq Dios, wakinkuna nin, Diosqa viejucha barban kaykama yuray yuraq viejucha, manam viejuchachu. Tayta Diosninchikqa hatun soberano Dios. Makinpim hapin kay munduta payqa. Payqa yachan vidaykita, sunquykipi ima kasqanta. Aleluya. Hinaspapas pay kuyawaspanchik ñuqanchikta uywawanchik. Amén. Chaymi apóstol Pablo riqsirqa Tayta Diosta. Aleluya. Chiqap. Había una experiencia. Haykam qamkuna experimentadoña Cristowan. ¿Tienen su experiencia con Cristo? ¿Tienen su experiencia o no tienen experiencia? Amén. Si no hay experiencia, todavía no eres cristiano. Pero si hay experiencia real. ¿Dónde hay experiencia real? Cuando hay cambio, liberación, hay libertad, deseo de agradar a Dios, deseo de servir a Dios, deseo de orar, sobre todo más mañakunanchik, mañakunanchik. Chaywanmi ñuqanchik allin kawsasun, vamos a ser felices. Pero si no hay oración, a veces wakinkuna leyta munan, a ver YouTube, YouTube, hawasun imanin, a ver Facebook, amén, hawasunchik, hawakusun, uyarikusun, uyarikuchkanki, hawakuchkanki, pero lo más importante es la oración. Imam oración, aleluya. Sichu qam, aleluya, riqsinki mamaykita, haykam riqsinkichik mamaykichik? Necesariochu mamaykiwan parlana icha manachu? Papaykiwan necesariochu parlana? Parlananchikpuni. Wawaykiwan necesario parlanayki, esposaykiwan, esposoykiwan. Tayta Dioswanmi aswan necesario parlananchik. Parlananchik Tayta Dioswan. Parlana. Rimana. Parlana chay ñuqanchik parlana rimanchik quechuapi, aw? Pero kay parlana italianopi ninku parlana, parlare. Kay quechuam kachkan idioma quechua, huk idiomakunapi chiqisqa. Yacharankichikchu? Chiqisqam kachkan kay idioma. Pero parlana o rimana mañakuna igualla. Mañakuna, Tayta Dioswan mana asuykunachu mañakuylla mañakunapaq, sino asuykuna parlanapaq, rimarinapaq, willakunapaq, tapukunapaq. Tayta Dios tapukuna kachkan achka. Taytay tapukusqayki. Willaykuay papay imanasqataq kay pensamiento hamuwan. Taytallay willaykuay imanasqataq kaykunam duday kachkan. Taytay yachachiykuay. Tayta papa papanchikmi pay. Papanchik kasqanrayku ñuqanchik mañakunanchik, tapukunanchik, willakunanchik. Apóstol Pablo ña yacharaña tapukuyta, willakuyta, paypaqa karqa hatun experiencia ñañaykuna. Chaymi kaypi nichkan, chaymi ñuqaqa qunqurikuchkani. Tayta Diospa qayllanpi, paypa karqa, imam karqa chay una carrera, una profesión, karqa un deseo, imaynata deseo, un munay, mañakuyta munani, mañakuyta munani, mañakuyta munani. Chayrayku ñuqa qunqurachkani. Tayta Diosta mañakuchkani. Aleluya. Imapaqtaq mañakuchkan Tayta Dios? ¿Sabes impaqmi? Runakunapaq. Runakunapaqmi. Paymanta llapan ayllukunapaq. Kay pachapi. Paykunapaqmi ñuqa mañakuchkani. Imaynaraq karqa apóstol Pablopa sunqun. Manam karqachu qampa sunquyki hina. Quizás ni ñuqapa sunquy hina. Ñuqanchik piensanchik kikillanchikpi. Ñuqapaq taytay saminchaw aylluypaq, ñuqapaq aylluypaq. Pero Pablo mañakurqa llapallan runapaq. Chayna ñuqanchikpa yachananchik mañakuyta caballerokunapaq. Caballerokuna mañakunan llapachallan caballerokunapaq. Padre de familiakunapaq mañakunan. Damakunañataq mañakunan llapallan warmikunapaq. A madre soltera, a madre viuda, abuelitas, runa achkallaña ñakarinku runakuna. Jovenchakuna mañakuna jovenkunapaq. Escuela dominical wawakunam atiendeqkuna escobakunapaq, adolescentekunapaq. Chaymi ministerio de oración. Mañakunanchik ñañaykuna. Importante mañakuyta yachay. Amén. Carrera, profesión. Chaymi sutin espíritu de oración. Hampa kanchu espíritu de oración. Kanchu hampa espíritu de oración. Cuando hay espíritu de oración, kanja espíritu de oración, mañakuy espíritu, mañakuylla munachkan Espíritu Santo, ukunchikpim kachkan Espíritu Santo, ukuykipi kanja Espíritu Santo. Aleluya. Payqa manam dejasunkichu mana orakuspa. Maypitaq riqsinki qam mana kanchu Santo Espíritu, mana gustasunkichu oración. Mana gustasunkichu matutino. Mana gustasunkichu vigilia. Mana gustasunkichu ayuno. Mana gustasunkichu. Imam chay mana kanchu Cristo sunquykipi. Mana kanchu Santo Espíritu. Mana kanchu almakunapaq kuyakuy. Pero kunanmi nichkasunki Tayta Dios kuyay almakunata. Mañakuy almakunapaq. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Aleluya. Pay llapallan runakunapaq mañakurqa. Amén. Aleluya. Hinaspa pay nirqa taytay runakunaman. Huy hawkayayta, huy kuyakuyta. Runakuna mana kanchu kuyakuy ñañaykuna. Manam kanchu runakunapa kuyakuy. Piña piñallaña runakuna. Piña piñallaña. Rabiallaña paykuna vidan. Conflicto paykunapa. Wasimpi, trabajumpi, maypi kaspampas, mana Cristo sunqunpi kaspa. Wakin evangélico ya, ya, evangélico, los que se llaman evangélicos, sutichakuqkunapa, evangélico sutichakuqkunapa, wakinninpa mana kanchu hawkayay, mana kanchu kusikuy, ni kuyakuy, imanasqa mana ya kanchu oración, mana kanchu comunión Tayta Dioswan. Qam kana, qam munanki kusisqa kawsayta? Mana, mana qam maypitaq kachkankichik? Tapuchkaykichik. Qamkuna munankichik kusisqa kawsayta? Mariela, manachu qam kusisqa kawsayta munanki? Amén. Tapusqaykichik huktawan. Hayka munankichik kusisqallaña kawsayta? Javier, manachu hamunan kusisqaña kawsayta. Amén, amén. Pi mana munanmanchu chay vidata. Mana qullqi kaptin, mana imapas kaptin, pero kusisqa. Kusi kusisqa. Chaynam kawsanchik kusi kusisqa. Cristo vidanchikpi kaptin. Kusi kusisqam kawsanchik. Chayna kusi kusisqa kachkaptinchikmi hamurun, aleluya, Satanás. Hinaspañataqmi sumanchikman churamunchik. Imata churamunchik? Pensamientota. Ima hamurun chay pensamiento? Yaw, mana kanchu qullqi. Yaw, unquchkani. Yaw, aylluyri. Yaw, kayna wakna. Qallaykunki sun umaykipi. Pipas kuyawanchu. Pipas llakipayawanchu. Wawaykunapas kuyawanchu. Sapallay hina purichkani. Imatawan qam chayta piensanki? Imatan qam gananki chaynata piensaspayki? Pim chayta churarun? Saqra mana allin. Saqra mana allin. Gloria a Dios, aleluya. Satanás mana allin. Aleluya. Chaymantañataq hamurun. Imam pasarusunki? Vale nichu. Fuerzay kanchu. Ay. Ay. Kachkanki allin. Fuerzayki kachkan. Pero imam pasarun? Satanasman punkuta kichaykunki umaykipi. Tayta Diosqa nirqa apóstol Pablo Filipenses qillqapi qamkunam kanaykichik siempre, siempre kusisqa. Están siempre gozosos. Hinallam qamkuna kanaykichik kusisqa. Yanqataq llakiwaq, ha? Yanqataq piñakuwaq, ha? Nin Biblia. Yanqataq kusisqam kanaykichik. Imamantataq piñakunki? Imatam tarinki piñakuspa? Imatam tarinki llakispa? Imatam tarinki? Unquyta. Unquytam tarinki. Kusikuspañataqmi tarinki hawkayayta, sano kayta. Espiritual, físico, lliw. Sano kay, sano kay. Chaymi qam kachkanki prohibido piñakunayki. Prohibido. Manam piñakuwaqchu. Kay vidaymi kayna vidaypitaq arreglanqa vidaykita. Cristom arreglanqa vidaykita. Cristom arreglanqa vidaykita. Iñinayki ñañallay turallay. Apóstol Pablo paypa llumpayña kuyakuynin karqa. Paypa obra karqa kaypi Atenas, Corinto, Roma, maykunapi Éfeso, llaqtakunapi karqa obra churasqa. Umananay a veces obra. Porque kan aychapi runakuna. Pablo, kaymi pasawan, kaymi wak, kaymi, kaymi, kaymi. Quejalla, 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 quejalla. Huk llaqtaman rin quejalla, quejalla. Quejakuylla qusaymi kayna, warmiymi, wawaymi, kay unquyni. Lukuyachkaniña, waknachkani, uy, Dios mío. Kachkanñataq queja, queja. Pero apóstol Pablo imata ruwarqa? Atiendispa mañakurqa. Llapachallan runakunapaq. Sunqun kusisqa kananpaq. Sunqun sunqunpi kuyakuy kananpaq. Haykataq faltasunkichik kuyakuy sunquykichikpi? Haykam faltasunkichik kuyakuy? Ah, mana ya mañakunkichu. Amén ninki, gloria a Dios. Te falta oración. Falta oración. Mañakuy, huk killalla uyari. Huk killalla mañarukuy, huk urachalla sapa punchu. Un mes. Vidayki cambiaronqa. Huk killalla, a ver, haz la prueba. Ya sabrás, de repente de 4 a 5, 5 a 6, 7 a 8, 8 a 9, 12 punchawchu, tallachu, tardichu, imaynachu. Kaymanchu corrimunki huk uralla mañakunaykipaq, huk uralla. Mínimo. Pero sapa punchaw. Vidayki cambianja. Hamunqa Santo Espíritu. Hamunqa kusikuy, llumpay kusikuy. Hamunqa hawkayay. Imarayku? Mañakusqaykirayku. Oracionmi medicina. Oracionmi victoria. Oracionmi ñañallaykuna comunión con Dios. Imanasqa mana mañakunkichu, willaykuy. Willawayani. O tapukuy. Kikiyki tapukuy. Imanasqataq mana mañakunichu. Nispa niy. Pero Diosninchikpa qillqan consejawanchik. Apóstol Pablo Timoteo tapas nirqa kaynata. Primera de Timoteo capítulo 2, 8. Chaykunatan qamkuna anutanaykichik, hinaspam qamkuna liyinaykichik. Aleluya. Timoteo karqa pruebapi, quizás trabajando en oración y manaya. Ñuqa munani, ñuqa munachkani, tukuy hinastinpi kay runakuna makinkuta uqarispanku Diosta chuya sunqulla mañakunankutam munachkani. Chaytaqa ruwachunku ama piñakuspa, hinaspa ama atipanakuspa. Mana ñuqanchik chayachwanchu Tayta Diospa qayllanman piñakuspa. Manam chayachwanchu qayllanman imanasqa taytay kay pasakuwan, ay piñasqam kachkani, kaynanki, waknanki, mana chayna kaspaqa manam chayanqachu mañakusqanchik. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun papanchikman. Chaymi nin ñuqa munachkani. Tayta Diospa munaynin voluntadnin mañakunanchik. Imaninanmantam nin makiykichik, aleluya, chuya, sin ira ni contienda. Ichaqa munan takayta munachkanki. Haykataqa mundopi takanakuq karqankichik. Hapinakuspa, jovenkuna qhari qhari pura ta ta ta. Haykam karqankichik. Manchu nunca takanakurankichik. Warmikunari takanakurankichik, amén nintaqya. Aleluya. Manam chaynaña kachwanchu, takanakuchwanchu ni insultanakuchwanchu mana puniña. Mana. Munanqa kay makinchik chuya kananta. Siminchik sunqunchik, sunqunchikpas chuya kananta. Oración Tayta Diospa qayllanman chayananta. Oracionniyki munankichu payman chayananta. Munankichu oracionniyki contestasqa kananta. Paypaqa nin palabra manam kanchu, no hay nada imposible. Payqa imatapas atin. ¿Cuántos lo creen? Pero qamkunaqa amén ninkichik, pero no tienen nada de fe. Chaynachu manachu. Tengan fe, mañakuychik ya. Oracionpi ni papay, dame fe, dame fe. Qammi kaypi kachkanki, dame fe. Iñichkanim taytay qamqa kuyawanki, dame fe. Taytallay nis mañakuy rimapayay Tayta Diosta. Rimapayanki, pero vidayki cambianja. Imanasqa mana vidayki cambianchu, hinalla, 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 mana kasukunkichu. Tiene que haber obediencia para la oración. Obediencia, kasukuy, pone. Amén. Kasukuy. Voluntad. Amén. Tiempo de oración. Amén. Ñuqa karqani 28 de julio. Teníamos grupos. Yo era capitana. A mi grupo decía, tiempo de oración, mañana a las 5 de la tarde, todos, suyasqaykichik. Y venían todo el grupo. Nos poníamos en el altar. Aquí nadie tiene deseo de orar. Gracias. Nadie tiene espíritu de oración. No veo a nadie. ¿Eh? Qué raro, digo. Manachu kaykuna tienen deseo de orar. ¿Por qué manasqa mana Tayta Diosta mañakunkichu, Tayta Dios? Papallay, quway espíritu de oración. Para que contagies al otro, al otro, al otro. Si kaypi llapallanchik kachwan espíritu de oración, seríamos felices. Dios contestaría la oración. No está manan hawaniwaqchu, ay, munaniñachu ayunokunata, actividadkunata munaniñachu, pasakusaqña kaymanta. Qullqillam kay vidaqa, imam hukwan munanichu construcción imatapas munanichu. Wawakunapas imaynapas kachun, mana pensamiento kanchu paykunapaq. No hay nada de carga, de amor, entrega, trabajo para la obra, no hay kanchu. Mana kanchu. Chaynaqa kanki cristianochu imam kanki satanaschu. Pim kanki. Hay que arrepentirse. Wanakunayki. Papallay huway espíritu de oración. Huway papay mañakuyta munani. Kikiypaq hamuchun Espíritu Santo. Kikiypaq taytay kay sunquy tikrasqa kachun. Kikiypaq hamuchun chuya espíritu. Hamuchun kusikuy. Rabiasqallam purini. Piñasqallam purini. Mana uyarinipaschu palabrata. Kayman yaykuy hukniman pasan. Porque no está preparado el corazón. Sunqu, sunqu. Mana preparasqachu. Apóstol Pablo era, ¿sabe qué? Apóstol Pablo era victorioso, ¿sí o no? Paypa manchakuynin karqachu. Él, lo primero que enseñaba es que aprendan a orar. Usted tiene que aprender a orar. No se deben bautizar nadie si no le gusta orar. Por eso los que están en doctrina tienen que estar los sábados en el ayuno. Para ejercitarse en la guerra. Esa es la guerra, somos soldados. Somos soldados. Hay que ejercitarnos a la guerra para cambiar de vida, para que Dios nos perdone, para que el Señor nos dé grandes victorias. Todo aquel que ora, llapallan mañakuqkunam victoriapi kawsan. Pero mana mañakuqkunaqa rebeldía. Están rebeldes, no agradan a Dios. Si ñuqa tapuykuykichikman kunallampuni. Kaymanta llapaykichik contestawaychik. Kunan haykataq orakurqa huk horalla. Huk horalla. Huk horalla. Huk horalla. 20 minutos? ¿Seguro? Rikusuranki Tayta Dios. Ya pronto te vas a casar si eso es verdad. Chiqap kaspaqa casarakunki. Si llullakuwachkanki nunca casarakunkichu. Gloria a Dios. Aquí hay que hablar verdad. Seguro está orando Abel. Hayka mañakuchkankichik Abelpaq. Imaynataq un hombre santo no se va a casar. Este es un hombre santo, fuego. ¿Sí o no? Sí. Humilde es él. Gloria a Dios. Mañakusun Abelpaq. Amigo kachkan Javier, ni mañapunchu paypaq, nada. Así está orando, dice. Gloria. Mamunanchu ninta. Gloria a Dios. Orakuptinchikmi Tayta Dios huwasun. Huwasun. Aleluya. Cristonchikpas nirqamiki. Lucas 18. A ver, lee imatataq Cristonchik nirqa. Imatataq discipulunkunaman nirqa Cristonchik. A ver, Lucas 18. Amén. Kichaychik, kichaychik. Lucas 18. Aleluya. Amén. Qhawaykusunchik imatataqsri nirqa Cristonchik. Amén. Kaypim kaynata nirqa. Aleluya. A ver, qamkuna qallaykuychik chaypi. Ninmi kaypi. Mana pisipaspa. Mana pisipaspa. Ayacuchanukuna nin, mana saykuspa. Pisipaspa ninku pim, Huancavelica ninchu, pisipaspa. Pero ñuqaykuqa nin mana saykuspa. Cusqueñopas nin mana pisipaspa. Nin mana pisipaspa Diosta tukuy tiempo mañakunamanta yachachispanmi kay rikchanachiyta, rikchanachiyta Jesús nirqa. Imata munarqa Cristo? Mana pisipaspa mañakunanchikta. Mana pisipaspa. Ejercitakuy chaypi. Practicay oracionta, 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 oración. Oracionta practicay. Ni taytay, orakusaqmi, warmikuna, manaraq manaraq yanukuchkaspa. Ya yanurukuspa. Tarde rikuqcha. Tuta horas, tutallamanta. Taytay, mañakuyta munani. Qamrikunkim, ñawiykiwan mañakusqaykita. Mana pisipaspa mañakuy. Freddy, chay wawaykipaq mana piñi pisipaspa mañakuy. Siervo de Dios pay kanja. ¿No, Kevin? Va a ser un siervo de Dios, ¿no? Amén. Se va a casar con una linda chica ella. Una San Pablina se va a casar. Gloria a Dios, aleluya. Con una de la banda seguro, tal vez. Santo, aleluya. Palmas para Cristo. Aleluya. Hay grupos hermosos de la banda. Ñuqa mañakuchkani para grupo folclórico, hermanos. Mañakuchkani jovenchakuna. Grupo folclórico, aleluya. Entonces, ñañaykuna, imata munan Tayta Dios, mana pisipaspa mañakunanchikta. Mana saykuspa. Lucas 18, Nuevo Testamento, verso 1. Yachachirqa, uyariychik nirqa discipulunkunata. Ñuqanchiktapas niwanchik, uyariychik. Huk llaqtapim karqa. Imam karqa llaqtapi? Haykam alabankichik Tayta Diosta. Huk llaqtapim karqa Diosta mana manchakuq juez. Karqa chay juez mana Diosta manchakuq ni runakunatapas, mana pitapas manchakuq ni pitapas respetaqchu. Chayna kami juezkuna, abogadokunapas. Ah, ñuqa abogado kani, pitaq imataq, ah, carcelman aparusaq. Paykuna purin abogado kasqanrayku. Chaypi kasqa huk viuda warmi. Injusticiata ruwarusqa. Apakusqa wasinta, chakranta, ayllun, pero pay kikinpa kasqanta. Justiciata ruwaway nispa pasqa. Mana kasuyta munasqachu. Yaw runa, justiciata ruwaway, qam kayqa justum, kayqa chiqapmi, imaqmi juez kanki. Ruwaway justiciata. Ni kasuqchu. Pero sapa punchaw siriq, ruwaway justiciata. Ruwaway justiciata. Uma nanayña. Chay runañataq nisqa kay warmiqa nisqa uyarikuychik, ah. Aleluya. Chay juezmi ichaqa unayña mana atiendiyta munasqa munarqachu. Chaymanta kaynata tantearukuspansi nisqa. Ñuqaqa manam manchakunichu pitapas, ni ima runatapas respetanichu. Ichaqa kay warmi, viuda warmi, hamupayawaspan, hamupayawasqanraykum quijanta allichaykusaq. Amén. Hamupayawasqanrayku. Hamupayawasqanrayku. Yanqañataq kuti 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 kutirimuspan umayta nanachiwanman. Ña aburrirukuraña umanta nasha. Justiciata ruwaway runa. Juez justiciata ruwaway. Amén. Ña. Pitaq ñuqataq imatapas quejakuwanqa. Ñuqa mandani, juezmi kani. Pero atienderusaq kay warmita amaña umayta nanachiwananpaq. Hinaspas atiendesqa. Amén. Chaynam qamkunata. Aleluya. Chaymantam Jesús nirqa, chaynatam kay mana allin juez ruwarqa. Impío runa juez, huchasapa runa juez, chay warmita atienderqa. Chaynaqa, chaynaqa, manachum Tayta Diospas tuta punchaw hayakuqninta, churinkunata mana uyarinmanchu. Chiqaptapunim nikichik, payqa chayllam uyarisunkichik. Ichaqa runapa churin hamuspaqa yaqachu iñiyta kay pachapi tarinqa. Wakinkuna mana kanchu iñiynin. Gloria a Dios, aleluya. Mañakunanchikmi iñiytapas. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta, alabay. Payman kachun gloria, alabanza. Adoray Tayta Diosta. Tayta Diosta yupaychay. Papallay huway, aleluya. Dame espíritu de oración. Quechuapi maninam. Fuerte rimaychik. Dame espíritu de oración. Ah, yachankichik quechua rimayta manachu. Huay mañakuy munayta. Fuerte. Huay mañakuy munayta. Ay, wañurunkichik ñaya. Muy bien. Fuerte. Huay mañakuy munayta. Si ni kaypi rimayta atinkichikchu, chachalla. A ver, warmikuna. Imaninankim? Fuerte. Papay huay mañakuy munayta. Muy bien. A ver, qarikuna. Papay huay mañakuy munayta. Dame espíritu de oración. Dame huay, huay. Hayakunkim chayna. Sapa punchaw, tuta punchaw. Husunkim. Husunkim. Husuptiykiqa hay libertad para que ores por todo. Todo es posible para Dios. Payqa chihanmi uyarisuspayki husunki. Husunki. Aleluya. Pero ninmi mana pisipaspa. Tukuy tiempo mana pisipaspa. Aleluya. Mana es como a ver, haykam yakunayachikunkichik. Qam kawaqchu mana yaku tumaykuspa huk punchawlla. Ayunaspa. Ayunaspaqa fácil. Pero mana ayunaspa. Iskay punchaw yakumanta. Kimsa punchaw. Chaymi ñuqanchik sichu Tayta Dios huykuwasun. Chay mañakuy munayta yaku hinam kanqa. Manam atinkichu kawsayta mana mañakuspa. Allinmi chay icha manachu. Qam niwaq Tayta Dios, Taytay mam kawsayta munanichu mana mañakuspa. Mañakuyta munani. Mañakuyta munani victoria vidaypi hamunanpaq, ama saqra vencewananpaq, ama huchaman chapukunaypaq. Taytallay, huway mañakuy munayta. Hayka mañakunkichik? Gloria a Dios. Challapaykichik vigilankichik kunan, nadie se va a su casa. Palmas para Cristo. Qamkunam pastorña kawaqchik, imaña kawaqchik qamkuna. Sichu qamkuna munawaqchik mañakuyta. Comunión con Dios, victoria grande. Qamkuna rikunkichik hatun evangelistakunata, oficiales de la obra. Esos viven de rodilla nomás. De rodilla caminan. Algo tienen que hacer, se arrodillan. Tayta Dios imata ruwasqa allinchu kay. Mañakunku. Mañakunku. Papallay kayta risaqchu manachu. Punkuta kichay taytay. Palabraykim nin. Sichu qam punkuta kichanki, kichankipuni. Manam pipas wichqayta atinqachu. Sichu qam wichqanki taytay, wichqasqam kanqa. Munasqayki kachun taytay. Wichqankichu, kichankichu. Tayta Dios kichan voluntadninpi utaq wichqan voluntadninpi. Entonces paypa wawankunaqa hawkalla ni piñakunchu wichqaruptin. Wichqarunki, ay gloria a Dios. Palabraykim nin. Todas las cosas a los que aman a Dios ayudan para bien. Quechuapi imaynam chay. Imapas allinpaqmi. Tayta Diospa kuyaqkunapaq. Tayta Dios kuyaqkunapaq. Allinchu rimachkani manachu? Alabaychik Tayta Diosta. Imapas allinpaqmi. Ñañallaykuna, intindichkankichikchu? Alabaychik Tayta Diosta. Wak redes social ukupipas. Qampas mana mañakunkichu. Imawantaq sutichasun chay mana mañakuy munaqta? A ver, qamkuna sutiykachiychik. Amam ninkichikchu asnuma nispaqa. Amén. Imawantaq sutichasun? Qillawan? Mana umayuqwan? Mana kuyakuqnin. Qillawaqnin huk. Hukri iman sutichachwan chay mana mañakuy munaqwan. Qarawiyan mana. Mana Tayta Dios kuyaqwan. Mana Tayta Dios kasukuqwan. Mana Tayta Diosta bendicionkuna chaskiy munaqwan. Sichu qamkuna munankichik bendición chaskiyta, mañakunaykichik. Manachu munankichik chaskiyta? ¿Ah? Yaw, a ver, manachu munanki chaskiyta? Munachkani. Imanasataq qamkunawan ñañaykuna turiykuna? Imaynataq chayankichik hanaq pachaman? Mañakuspa. Mañakuptinchikmi hamun chuyayay. Almanchikpaq chuyayay chayamun mañakusqanchikrayku. Sichu mana mañakunkichu, manam hamunqachu chuyayay. Qanray, qanram purinki. Chay mana mañakuytapas munankichu. Almayki qanra, cuerpoyki qanra. Si mañakuwaq, manam qam conscientewaqchu qanrata. Chaki puntamanta hasta kaykama. Manam manam misinachu. Kaynalla, kaynalla bañarukusqa. Mana, enteronta chiriyakuwanchu. Ser valiente. Soldadokuna ejércitopi, las 5 de la mañana, agua fría. Shh. Qamqa soldadochu kanki? Pipa soldadontaq kanki? Ah, Cristopa huklla. Qamri pipa soldadontaq? Pipa soldadontaq kanki? Ah, huklla Cristopaq. Ñuqa kani Cristopa soldado. Mañakuchkani. Mañakuchkani. Qampaq. Qamri mañakanchu garantía qamkuna mañapuwankichikchu. Qunqaruni pitaq uyasunki nin. Ni ñuqapapas mañakunichu qampaqraq mañakusaq. Alabay Tayta Diosta, papay, alabay, alabay, alabay. Importante mañakunanchik. Kanchu motivo. Ima motivo niwaychik qamkuna? ¿Cuál es el motivo? ¿Por qué tenemos que orar? Almanchik salvanapaq. Yachankichikchu chay. Chaymantari imapaq mañakunanchik? Kusisqa kawsananchikpaq. Palabrata entiendenanchikpaq. Fuerte kananchikpaq. Tayta Diospa voluntadnin ruwananchikpaq. Santo Espíritu hamunanpaq. Imapaqpas necesario oración, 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 oración. Ñuqanchikpaq kachkan hatun bendición. Kaypi kachkan Hebreos capítulo 10. Qhaway. Hebreos capítulo 10. Hatun bendición ñuqanchikpaq. Imanintaq? Yawkuna ninmi. Chaynaqa wayqi panillaykuna, Jesucristopa yawarnin chachusqanraykuyá confianzawan qamkunaqa yaykuychik chuyay chuyay wasiman. Payqa velota llikchiruq hinam kikinpa cuerponwan kawsachkaq musuq ñanta kichaykapuwarqanchik. Diospa wasinpiqa pusawaqninchik sumo sacerdotem kapuwachkanchik. Chaynaqa chiqap sunquwanyá ama iskayrayaspa chiqap iñiywan mañakusunchik. Huchakunamanta sunqunchikpipas chuyanchaspa chaynataq cuerponchikpas chuya yakuwan mayllasqayá Diosninchikman asuykusun. Gloria al Señor. Ñam punku kichasqaña ñañaykuna. Qayna tiempokunapi mana karqachu punku kichasqa. Gloria a Dios, wichqasqa karqa. Religionkuna hapirukuq. Tayta Diosmanqa manam chayachwanchu, chayanayki qam sacerdoteman, nispa nirqaku. Amén. Taytacha mamachakunawan engañawarqanchik. Hamurqan Cristo. Paymi punkuta kichaykun derechuchalla Tayta Diosman chayananchikpaq. Derechuchalla Tayta Diosman chayananchikpaq. Chayna punku kichasqa kachkaptinchu mana qam mañakunkichu. Mamay, uyarichkankichu? Papay, uyarichkankichu? Mañakunkiñachu? Punkun kichasqa kachkan. Kichasqapuni ñañaykuna. Aleluya. Huk ñantam Tayta Dios riqsiykachiwanchik. Amén. Aleluya. Chaymi ñuqanchik asuykunanchik sunqunchik. Imaninmi? Chaynaya qamkuna sunquykichik ama iskayrayaspa. Ama iskayrayaychu. Imaynataq iskayrayay? Yanqachu hinam mañakuchkani. Yanqachu hinam kay. Ama ya mejor chaynaqa kasaqchu. Mejor pasakusaqña. Puñukusaqña. Qillakunim. Muhuymi nanawan. Tiyaspapas mañakuwaq. Pero mañakunayki. Qunqurispa aswan allin. Mañakunayki. Qunquri significa humillación. Aleluya, hermoso. Victoria, humillación. Tayta Diospa qayllan. Gloria al Señor. Salmista nirqa. Amén. Salmo 103, 1, 3. Aleluya. Tukuy almaywanmi Tayta Dios hatunchasaq. Tukuy sunquywanmi chuya sutinta yupaychasaq. Tukuy almaywanmi Tayta Dios hatunchasaq. Tukuy sunquywanmi. Aleluya. Paymi huchaykunata pampachaykuwan. Paymi tukuy munayniykunata hampiykuwan. Unquyniykunatapas hampiykuwan. Agradecikuyta yachankichu? ¿Sabes agradecer? Qam niyta yachankichu? Taytay, gracias. Gracias niyta yachankichu? Gracias niyta yachankichu? Imamantata graciasta quchkanki? Kawsasqaykimanta. Bendición Tayta Dios qususqaykimanta. Mana mañakuchkaptiykipa Tayta Dios haminchachuchkan. Te está bendiciendo. Te está bendiciendo. Amén. Gloria a Dios. Primera de Juan 5:14. Gloria a Dios. Diospi confiakuspam yachanchik. Paypa munasqanman hina mañakuptinchikqa uyariwanchikmi. Primera de Juan 5:14. Kaypi qillqachkan Juan ñuqanchikpaq. Kikinchikpaq qillqachkan. Gloria a Dios. Imatam niwanchik? Aleluya. Ñuqanchik confiakuchkanchik. Maypim confiakuchkanchik? Cristopi. Sichu qam mañakunki, imapa sutinpi mañakunki? Cristopa sutinpi. Manam facillachu vidanchik chuya kay. Entonces abogadunchik kachkan Jesucristo sutiyuq. Payman asuykuspa ninanchik, Taytallay, Diosllay, fallachkayki, qillakuchkani, mana mañakuranichu. Yanapaykuway, Taytay Espíritu Santo, qam mañaku, qam ñuqamanta yanapawaspayki, yanapaway. Espíritu Santo, yanapaway, yanapaway. Aleluya. Paypa sutinpiqa yaykunqa oración, hamunqa fuerza, hamunqa Tayta Diospa presencia. Manañam qam ni hatariytapas munankichu. Cuando venga el poder de Dios a tu vida, manañam mañakuyllañam mañakuyta. ¿Cuántos han tenido esa experiencia? Hermosa experiencia. A veces ñuqapas, aleluya, mañakuni. A veces como que no hay nada, está desierto todo. Pero siguini, Taytallay, llakipayaykuway, papallay. Presenciaykita quykuway, Taytallay. Merecinichu imatapas, pero presenciaykita quykuway. Chaynalla kachkaptin hamun presencia poderosa, fuego chayamun. Chaypi mañakuy suma sumaq. Waqakuy chayamun, kusikuy, llumpay kusikuy. Manaña hatariytapas munaniñachu, chayllapiña eternamente pas karuyman. Hermosa presencia. Chayqa valen imamantapas fuerte, fuerte, fuerte. Hermoso, suma, suma, suma. Mano chayta munankichik. ¿Quieren eso? Imata ruwanayki, luchanayki, batallanayki, altarpi, sapa punchaw. ¿Quieres victoria? ¿Victoria quiere? ¿Valientes son? Sí vas a conseguir. Eso estás, ahí estás fallando. En la oración estás fallando. Chaypim fallachkanki. Sichu mañakuwaq. Pero imanasqataq mañakuna? Chaynalla imapas orakuy, orakuy. ¿Sabes imarayku? Cristonchikpuni yacharqa kay mundopi Satanás tiyachkan. Paytaqa vencenchik oracionllapi. Saqraqa ña ñuturuwachwanña. Saqraqa ña chinkarachiwachwanña. Saqraqa ña wañurachiwachwanña. Imatapas ruwarunmanña saqra mana allin. Pero mañakusqanchikrayku, Cristorayku, ñuqanchik kachkanchik, firme, purichkanchik. Aleluya. Amén. Chaymi nirqa Juan, confiakuychik paypi. Sichu qam paypi confiakunki, hinaspayki mañakunki, uyarisunki. Hamunqam respuesta. Hamunqam respuesta. Si qam, por ejemplo, qam, vamos a poner un ejemplo. Aleluya. Hermano Freddy, ninqa hermanunchik Piyuta. Piyu, qampaq kachkan terrenoyki achkallaña, ari kapuwachkan terrenoykuna. Manam chukta regalaykuwanki. Manam quykimanchu. Quykuwayá, amigoykim kani. Amén. Mañakunqa. Pero Piyupa sunqun alli sunqu. Ari achkallaña kachkan. Qampaq haykata munanki kay 500 metros hapikuy, hapikuy. Mañarukun aw, quykun. Si qam wasiykiman ñuqa riruyman. Wasiykiman. Niyman kaynata. Hermano, hermana, manachu imallaykipas kan. Yarqayman tukuy punchaw mana mikunichu. Ima niwaqtaq qam? Ima niwaqmi? Niwaqchu, ayman hukwan manachiki wañuya mana mikusqa niwaqchu. Mana. Qamqa niwaq kachkan kamchacha mikuchaykuy. Kamchacha kachkan tantacha. Kay sopa sobraron almuerzoman mikuchaykuy. Kachkan arroz, huevo frito, ya. Agua de anís, suficiente. Quwankimanchu manachu? Quwankiman. Ñuqapas qam hamuwanki wasiykiman, wasiyman hamuruwaq. Tukuy punchaw mana mikunichu. Asuyachaykuy kachkan kaypi. Iman kachkan? Kaypi kachkan tallarines. Sopapas kachkan. Bistec, arroz con pollo. Ay, llénate, llena todo. Aquí hay bendición, aquí hay pan. Esto es Belén. Donde hay bendición, donde hay una hija de Dios, hijo de Dios, hay bendición. Kanchu bendición wasiykipi. Wakinkuna mana quyta imatas munanchu. Sichu qam mana quyta munankichu, chaynam Tayta Dios qusunkichu imatapas. Qunaykim, yanapanayki imallatapas. Wawaykiman, aylluykiman. Ofrendaykuna qunayki Tayta Diosman. Ima allinmi chay ñañaykuna. Tayta Diosqa ninmi, aleluya, mañakuychik. Mateo 7:7. Mañakuptiykichikqa qusunkichikmi. Maskaptiykichikqa tarinkichikmi. Qayakuptiykichikqa ñuqam uyarimusaq. Mañakuychik. Mañakuychikpuni. Qusunkichikmi Tayta Dios. Maskaychik Tayta presencianta. Tarinkichikmi. Tarinkichikpuni maskaspaqa. Mañakuspaqa qusunkichikmi. Sichu mana mañakunkichu, tarinkichu imatapas. Chaskinkichu imatapas. Imata ruwanayki, mañakunayki, qusunaykipaq. Maskanayki, tarinaykipaq. Ruwanayki, qayakunayki. Punku kichasqa kananpaq. Eso es la vida cristiana. Chaymi vida cristiana. Hay que actuar. Manam tiyaylla tiyanachu. Yaw cultuman rirusaq puñukuq, mana. A ver, imatach uyarikamusaq, mana. Uyarikuspayki ruwanaykipaq. Tienes que actuar. Esforzarte. Imamantam rimarunchik kunan? Huklla entendieron. Imampaq mañakunanchik? Ya, chaymantari? Muy bien, chaymantari? Chaymantari? Chaymantari impaq mañakunanchik? Ari, chaymantari? Tayta Dios uyariwananchikpaq, Tayta Dios quwananchikpaq, Tayta Dios kuyapayawananchikpaq. Importante es la oración. Amén. Así que ñañallay, Juan 14, 13, 14. Imatapas sutiypi Tayta Diosta mañakuptiykichikqa ñuqapunim ruwasaq. Chaynapi Taytapa churinpi hatunchasqa kananpaq sichum imatapas sutiypi mañakuwankichik ñuqapunim ruwasaq. Kikin Cristonchik niwan. Mañakuychik, mañakuychik sutiypi. Ñuqam qusqaykichik. Si imallatapas mañakunki, ama manchakuychu. Aleluya, qué hermoso. Imanmi kay mañakuychik, siempre, siempre. Espíritu mañakuychik, sapa punchaw mañakuychik, ama pisipaspa nin aw. Ama pisipaspa. Filipenses 4:6. Umaykimanmi churanki chayta. Chay pasajewanmi mañakunki sapa punchaw, ya? Chay pasajita, Filipenses 4:6. Chaytam umaykiman churanki. Amaya imamantapas afanakuychikchu. Aswanqa Diosta mañakuspaya payman lliwta willakuychik hinaspa graciasta quychik. Ama afanakuychikchu. Imata mañakunayki willakuy Tayta Diosman. Hinaspayki niy, gracias, quykuwankiña, gracias. Gracias, Taytay, gracias. Imanintaq segunda de Crónicas 7:14. Sichu kay llaqta, aleluya, humillakunman. Ñuqapa sutiyta, rostruyta, uyayta maskanman. Huchanmanta wanakunman. Ñuqam uyarimuyman. Imataq ñuqanchikta atajawanchik ama mañakunanchikpaq? ¿Qué nos impide? El pecado. Hucha. La desobediencia es hucha. Kunan uyarichkanki mensajita. Mana ruwankichu, estás en desobediencia. Tienes que orar. Tienes que orar. ¿Ya? Imatam yacharunki kunan mañakunaykimanta. Humillakunki Tayta Diospi. Batallanki allinta. Tayta Dios bendición chayamunanpaq. Amén. Así que ñañallay, ima ñuqanchikta, chaymi nirqa crónica Israel llaqtata. Si qamkuna mañakuwankichik, huchaykichikmanta wanakuspa. Si se arrepienten de su maldad, de su pecado. ¿Cuál es el primer requisito? Reconocer, yachanayki. Algo va mal. Algo va mal, Señor. Perdóname, Señor. Sayariykuy, ya, están cansados, creo. Sayarichik, sayarichik. Amén. Tayta Diosman kachun gloria. Aleluya, papallay. Aleluya, yanapaway. Dame espíritu de oración. Fuerza de lo alto, Padre. Fuerza de lo alto. Huway taytay, espíritu de oración. Mañakuyta taytay huway. Mañakuy munayta huway ni fuertita. Mañakuy munayta huway. Mañakuy munayta huway. Mañakuy munayta. Ari qillam kani, mana mañakunichu. Mana purim taytay. Aburrisqaraqmi kani mana victoria vidaypi kaptin. Taytay, imaynam hamunqa victoria vidaypi si mana ñuqa mañakunichu. Si ñuqa huchaymanta mana wanakunichu. Hinalla purichkani, yanapaykullaway. Yanapaykullaway. Aleluya. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay. Aleluya, aleluya. Almaymi alabasunki. Almaymi adorasunki. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Espíritu de oración. Manam fracasayta munanichu ñuqaqa. Victoriapim puriyta munani, papallay. Dame espíritu de oración. Oh, releve, bebé, y así arriba y que. Oh, maravilloso espíritu de oración. Hamuy vidayman, taytallay, hamuy vidayman. Necesitaykim, papay. Oh, releve, bebé, y kima arriba vaya saya. Oh, maravilloso Dios. Precioso Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, gloria. Mañakuy, mañakuy chaypi. Taytay kuyaykim, yupaychaykim. Yupaychaykim, papallay. Adoraykim. Adorayki. Yupaychayki. Cristo Jesús. Jesús kaypim kachkan. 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 Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Yupaychayki, adorayki, Cristo Jesús. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik adorasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik adorasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Papallay yanapaway ni yanapaway. Yanapaway Dioslla yanapaway. Yanapaway. Huway taytay mañakuy munayta. Ari mana mañakunichu. Munasqaykiman hina mana mañakunichu. Yachachiway mastara. Taytay chaymi necesario. Mañakuyta munani sapa punchaw. Huk urallapas. Laduykipi kayta munani. Qanwan parlayta munani papallay. Punkuta kichaway. Huchayta pampachay. Chuyayachiy sunquyta ni. Chuyayachiy sunquyta. Oh, aleluya. Cristo Jesús. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik adorasun. Llapallanchik yupaychasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik adorasun. Kawsaq Diosta. Aleluya, aleluya. Adoray, adoray, chaypi adoray. Oh, yupaychay. Uyarikunchu vozniyki. Fuertita qapariy. Papay quway mañakuy munayta. Victoriata munani. Saqra mana munanchu orakunaykita ñañallay. De fuera Satanás en el nombre de Jesús. Mañakusaqmi kunanmanta. Gloriaykita rikusaqmi. Sichu qam mañakunki, rikunki. Qam Tayta Diosmi sanuyachisunki. Tayta Diosmi victoriata qusunki wawaykikunawan. Victoriata qusanki aylluykipi, vidaykipi ñañallay. Gloria. Gloria. Aleluya. Llapallanchik yupaychasun kawsaq Diosta. Aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gracias, papallay, gracias. Amén y amén. Sitiochaykichikman, amén. Iñiwan, iñiwan. Mañakuy munayta mañakunaykichik. Saludukuna kachkan Bolivia llaqtamanta Juliaca, Ica, amén, Cochabamba. Amén. Gloria a Dios. César Lazarte, Tayta Dios aminchasunki, Alfonso Huamán. Amén. Gutiérrez de Juliaca, Jessica León, Ocobamba, Purímac. Dios te bendiga. Amén. Ocobamba llaqta, Alcides León, Walter Leguía, Natalie. Walter Leguía, siempre ñuqanchikta hayamuanchik. Natalie Orejón, Rafael Ruiz, Ica. Tayta Dios aminchasunki turillay. Levis León, Cotabambas, Apurímac. Gloria a Jesús. Dani Huanca de Bolivia. ¿Cuántos se gozan? Amén. Walter Medina de Ayacucho. Samuel Manuel de Ayacucho, Huancasancos. Alberto Valdiosa de Cochabamba, Bolivia. Qué lindo, amén. Cosme de Tarma, Néstor Maraza de Moquegua, Leonidas Estala. Qué lindo, amén. Uyarichkankichikchu. Mayman richkanchik Bolivia, Ayacucho, Apurímac, Huancavelica, Arequipa. Amén. Gloria a Dios. Makichan uqariykusunchik. Hay peticiones, ñañallay Esther Margaret. Amén. Mañakuchkan por su hermano Luis. Aleluya, amén. Ninmi taytallay, papallay, gracias. Kay hayam saludukuna, wawaykikuna, sunqun churasqaykimanta. Paykunata saminchay mastara. Oh Señor, kuyakunkim paykunata. Llapallan audiencia nisqanta, llapanta taytay saminchay. Qarita warmita taytay, llapallanta. Hinaspayki uyariy kay oración Esther Margaret. Taytay mañakuchkan wawan, wawanchu hermanon Luis. Unquchkan ima problemapi kachkan, qam yachanki. Turiykunapaq mañakuni, wawaykikunapaq taytay, aylluykupaq llapayku. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Chaynam despedikunchik quechuakunamanta, llaqtakunamanta. Amén. Un abrazo a todos. Amén, amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. o visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.